Атырдьах ыйын 16 күнүгэр 1990 сыллаахха Атын өрүс Сэбиэтин народнай депутаттарын быһаарыытынан 25 миэстэлээх оскуола саас арыллыбыта. Биир шестилетка, биир оскуолаҕа киирии иннинээҕи саастаах оҕолор группалара үлэтин саҕалаабыта. Бу кэмтэн ыла уларыйыы буолла. 2021 сыл олунньу ыйыгар Кыһыл Дэриэбинэтээҕи Мичээр уһуйааҥҥа Аппаанытааҕы оҕону сайыннарар киин бастакы нүөмэрдээх Хатыҥчаана оҕо саада филиалынан сыһыарыллыбыта. 2021 сыллаахха Саха сиригэр уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 125 сылын чэрчитинэн Демография национальнай проегынан Кыһыл Дэриэбинэҕэ 35 миэстэлээх оҕо уһуйаана тутуллара бигэргэнэн бэс ыйын бастакы күнүгэр бастакы сваята түспүтэ. Тупсаҕай аныгылыы ирдэбилгэ сөп түбэһэр, толору хааччыллыылаах оҕо уһуйаана тутуллан бүгүн үөрүүлээх арыллыытыгар муһуннубут. Бүгүн Нам улууһун Кыһыл дэриэбинэтигэр үөрүүлээх күн тосхойдо, күүтүүлээх кэргэммит тиийэн кэллэ. Саха омук үчүгэйиттэн бүгүҥҥү үөрүүлээх саҥа дьиэҕэ киирэр этэрээһиммитин аал уотун отто оҕолорбут үлэтэ сүүрэр-көтөр, сайдар эйгэлэрин ыраастыы, арчылыы, алгыс тылын арыы кэллэ алгысчыт Петр Васильевич Охлопков, Алгыс Бүөтүр. Айхал айылыытын айылыытын намаакка Аан дойду иччитэ аан алас тимири хотунун Сүрүн дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар көмүскэ санаалаах хотун дириҥ. Үктэнэн туран аал уот оттон, алгыс этэргин көҥүллээн диэн, сүһүөхтээ бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаа бэйэм хоҥкуйан көрдөһөн эрэбин. Кыырык төбө хатан тэмиэрийэ аан хонтуйнайкэй үөһэ туттар кэмсигин аллараа туттар кэҥэрдии маҥан сылгы сиэлинэн күөмэй тутуннарабын. Үөр-көт күнү аллай ичик аллай. Бу туохтарыттан үөрдэр көтүлэрбит диир буоллаххына, бүгүҥҥү аатта бүтэй маҥан күҥҥэ эн урукка иитиллэ үөскээбит икки тахтаах иннинэн сирэйдээх айыы дьонноро өссүттэн тэһииннээх күн оҕолор кэлиммит бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр араал уот оттон алгыс этэрбитин көҥүллээн диэн үрдүспэппит буолуохтун. Аал уотун үөһээ тэпсигинэйин, үөһээттэн киирээччи үрэйэ тур, аллараа тэпсигин алларааттан тахсааччы оторо тур. Аал боҕоруустун айхалланан түспүт, түөрт муннукустун тускулланан киирбит, айыы алгыһын олбоһун орон аайы түһэн, остуол аайы олохсон дэлэйэ тур. Үөр көт күнүм аллай, мичик аллай. Буруй туту буолуохтун, кэскил Кэскиллэргит кэҥэтин, буруйдаргыт улааттын, дьоллоох олох сыма түстүн, уруй туску буолуохтун, туску, туску, туску. Уруй Айхал! Уруй Айхал! Айхал Мичил! Айхал Мичил! Туску! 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 Этиллибит алгыс тылы саҥа оҕо уһуйаана өр сылларга үлэтэ үтүө түмүктэрдээх, сылаас, ыраас сайдыылаах, оҕо чуор саҥатынан чугдаара турарыгар төһүү күүс буоллун. Аныгы тутуулаах, тупсаҕай көстүүлээх, бары ирдэбилгэ эппиэттэһэр саҥа Мичээр оҕо уһуйаанын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйар аалай лентаны быһалларыгар ыҥырыллаллар. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов, Саха Республикатын үөрэх уонна наука министиэристибэтиттэн Василий Васильевич Петров, Хатыҥары нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Сергеевич Уйаанын диэки аанын төрүччү айан, маҥнайгы ыалдьыттарын үөрэ-көтө көрсөн, махталлаах ыалдьыттар, Саха сиринэн саха Мария Петровна? Уһуйааммыт аан бастаан биһиги баар-суох көрөр-истэр дьоммутуттан харабылларбытыттан саҕаланар. Ой. Онно уһуйан хаһаайката, хаһаайкатын миэстэтэ. Мин кабинет. Баар хаһаайка Билигин презентация кэлбит киирэ. Саамай синньигэс сирдэрэ Спальня. А, Анжелика, Анжела, Анжела, Лика, да. Саха сиригэр уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 125 сылын чэрчитинэн Кыһыл дэриэбинэҕэ 35 миэстэлээх оҕо уһуйаана аанын тэлэччи арыйан бар дьонун үөрүүтэ үксээтэ. Эһиги иннигитигэр Мичээр оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ салайааччы Марфа Алексеевна Парникова, Элеонора Романовна Николаева, детсад выпускнигын Толя Эвестов тыллара, Александр Дмитриев Таммах мелодията «Уһуйааммын ахтабын». Убаастыбылаах Иннокентьевич. Алексей Семенович. Иван Тимофеевич. Иоха саҥа сирдэргэн уһуйааны кэпсээбиккитэ улахан махтал! Эҕэрдэлигэ тыл бэриллэр Нам улахан Усмаадали баһылыгар Юрий Никитич Слепцовка. Үтүө күнүнэн, үтүө бастакы сайыҥҥы күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, ис сүрэхпиттэн Улууспутугар өссө биир уһуйаан арыллан эрэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Тыа эттилэр дии, уһулуччулаах уолбут Илья Иванович Винокуров 125 сааһын бэлиэтиир үбүлүөйдээх бытыгар республиканскай оргкомитет тэриллэн, онно ол ханнааҕы аппарат салайааччыта Афанасий Семенович Владимиров председатель буолан Былаан ылыллан былааҥҥа Кыһыл Дэриэбинэ детсад тутан тутуллар диэн киирэн үлэ оҥорбута. Ол үлэ түмүгэ бу бүгүн бүгүн бу детсад арыллыыта манна элбэх киһи үлэлээтэ бу детсадка. Андрей Михайлович, туран көрдөр проегын детсад проегын оҥорбут бу грант буола Анна бу алмаас эргиэн бааннар сервис кредит алмаас кредит сервис бу уолаттар бу үп-харчы бу Алексей Семенович тэрилтэтигэр харчы биэрэннэр Алексей Семенович билигини бары бэккэ билэҕит Детсад тутун үлэтэ аҕаламмыта. Манна биһиэхэ олох күүс-көмө уонна биир санаанан үлэлээн кэллибит биһиги республикабыт үөрэххэ министерствотын кытта бу чуолаан Василий Васильевич Петров диэн бу үөрэх управлениетын министерствотын тутуутун өттүн салайар көрүүлүүр простойдук эттэххэ тэрилтэ салайааччыта буолар Василий Васильевич Оннуттан билэн турар бу нэһилиэк түнэһэргэтэ, улуус мунньаҕын депутаттара, нэһилиэк депутаттара, бары общественность бииргэ буоламмыт үлэлээн-хамнаан бу детсад үлэҕэ киирдэ. Курутун бу Алексей Семенович объектара арыллалларыгар курутун этэбин, холобура Андрей Хомустаах эмиэппитин. Бу объегы Алексей Семенович бэйэтин харчытын бу тэрилтэлэртэн кредит ылан. Пока муниципалитеттан даҕаны республика бюджетынан биир да копейканы ыла илик. Бу олох дьиҥнээх патриот киһи диэн саныыбын Алексей Семенович. Ылыммыт сыалым хайдах да балаһыанньа буоллун тоҕоробун диэн барар киһи саналыыбын. Олох Алексей Семенович, барҕа махтал эйиэхэ намнар аатыттан. Кэлбитин курдук билигин бу төлөбүрүн боппуруоһа пока аһаҕас турар бу үөрэх министерствотын кытта ыкса үлэлэһэ диэбит правительствоты кытта ыкса үлэлээбит биһиги депутаттарбытын кытта Алексей Ильич бүгүн кыайан кэлбэппин диэбитэ улахан эҕэрдэтин тиэрпитэ бэҕэһээ киэһэ Заводная Юксана Петр Петрович эмиэ эҕэрдэтин тиэрпитэ Наталья Леонидовна эмиэ кыайан кэлбэт буолан эмиэ эҕэрдэтин тиэрпитэ бу биир хамаанда буолан үлэлээһин түмүгэ маннык объектар улууспутугар баар буолаллар. Онуттан эргэ саакка бүтэн дөрөбдөххүт буолуо дии. Олох разница өттө. Ити эргэ сааты, между прочим, мен манна хатан хапкоолар прорабтыы диэмдэ, столярдыы диэмдэ. Төрт квартиралар диэн реконструкция оҥороммут десантия оҥорбут сыллардаах да тоҕо сыллардаах ровно тоҕо сыллаах Оҕолоҕуна үчүгэй бодисаан курдук Уларытан оҥорон, онтон кэнники кухня прачка, онтон автономное отопление көспүтэ. Иин араана хайысхаларынан барытын үлэлии сатаабыт десанты. Хаста да ыспыттара. Билим өтө үчүгэй дьиэ киирэн баран десант сабыллар боппуруоһа турбат ини. Туруохтаах буоллаа дии. Уонна кэнэҕэски чыттарбытыр бу кыһыл дириҥнэри уотах хатан эрин кисаада оҕолорун иитэ үөрэтэ десант коллектива коллектива дьэ өссө таһаарылаахтык үлэлиэ хамныа диэн эрэнэбин. Ис сүрэхпиттэн өссө төгүл бу десант үлэҕэ киирэригэр кыттыспыт, үлэлэспит дьон кылааттары киллэрбит дьоҥҥо барыгытыгар олох тус бэйэм ааппыттан барҕа махтал. Приветственный адрес главы муниципального образования Намский улус вручается заведующей детского сада «Мечер» Марии Петровне Кривошапкиной. Почетной грамотой главы муниципального образования Намский улус награждается Алексей Семенович Пенигин, генеральный директор Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». Почетной грамотой головы награждается Павел Евгеньевич Пшенников, заместитель директора по экономике Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». Почетной грамотой головы награждается Андрей Викторович Протодьяконов, заместитель по строительству Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». Почетной грамотой главы награждается Милена Николаевна Слепцова, инженер производственного технического отдела ООО «Прогресс». Почетной грамотой главы награждается Тит Владимирович Васильев, производитель работ ООО «Прогресс». Почетной грамотой главы муниципального образования который действительно будет стоять уже навеки. И я уверен, что ни одно, ни один десяток поколений выйдет из этого детского сада счастливых, здоровых детей, которые будут дальше учиться и развивать Намский улус, нашу республику. С праздником! Разрешите мне вручить сертификат от имени министерства на детский тренажер Марии Петровне. Благодарственное письмо правительства Республики Саха-Якутия вручается Алексею Семеновичу Пинигину, генеральному директору Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс», заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия Ольга Валерьевна Балакина. Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия выражает благодарность Александру Афанасьевичу Иванову, главному механику ООО «Прогресс». Почетной грамотой Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия награждается Лилиана Васильевна Слепцова, бухгалтер Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». Почетной грамотой Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия награждается Виктория Филипповна Соловьева, главный бухгалтер Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия выражает благодарность Николаю Николаевичу Попову, заведующему хозяйством Общества ограниченной ответственностью «Прогресс». Ардадига тыл берилде Алмаз Эргенбан директорыгар Егор Петрович Спиридоновка. Түгөйүнэн убаастабыллаах Кыыл дэриэбинэ олохтоохторо, десант үлэһиттэрэ, убаастабыллаах тутуу тэрилтэтэ Прогресс Алексей Семенович, убаастабыллаах министр образования Василий Васильевич, глава района Евгений Никитич. Өссө биирдэ барыгытын десант аһылыытынан аҕадалиибит. Бу диэн эттэххэ, бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ. Ону кытта биһаныахпытыгар икки төгүл суолталаах күн буолла, хас биирдиигитигэр. Оҕо уонна бу олохтоох төрөппүттэргэ, десант үлэһиттэригэр саҥа десант аһылыытар хаһан баар, сүрдээх үөрүү буолар. Хас сылы быһа кэтэспиккит, бары бэккэ билэбит. Тутуу хаһан баҕар уустуктардаах буолар. Бу этэн ааспыттарын курдук, Алмаз Эргенбан былырыын үс Нам улууһугар үс десятка тутууга киирбиппит. Бу былга бу уже крайний десятка буолар аһыллыыта. Муус устарга Хатас нэһилиэгэр эмиэ десятары биппит. Былырыын декабрьга биир десятый эмиэ биппит. Кысыл сырга Иннинэн Алмаз Эргенбан аатыттан өссө биирдэ, өссө биир төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Хас сыл аайы республиканскай баан хас 2-3 десаты оскуоланы киллэрэбит, финансирование өттүнэн көмөлөһөбүт. Прогресс тэрилтэ туһунан эттэххэ, эппиттэрин курдук, Алексей Семенович уонна үлэһиттэрэ даҕаны командата бары олус патриот дьоннор. Сылларын көрдүлэр даҕаны до конца тиэрдиллэр. Олуһун диэн сөхтүбүт, биһи кинилэр кытта уже үһүс үһүс сылбытын этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Оттон төһө да уустуктар баар буолбуттарын иһин биһаныппытыгар барытын кыайыахпыт. Барыта быһаарыллыы уонна барыта өссө өссө даҕаны элбэх элбэх хаха иһигэр элбэх таандисааттары оскуолалары тута туруохпут бииргэ. Эни дроммун баҕатыттан дистаат хаһайкатыгар Мария Петровна эмэй бэлэхпитин биэрэбит. Алмаз Эргенбаан аатыттан Алексей Семенович Пиниҥҥа махтал сурук. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Намнааҕы Алмаз кредит сервис учаастагын салайааччытыгар Захаров Виталий Викторовичка. Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар Десант эбилисиэйдэрэ уонна оттон Кыһыл Дэриэбинэ олохтоохторо. Биһиги Алмаз кредит сервис эмиэ бу тэҥҥэ олоҕу кытта хардыылаан улуус сайдыытыгар бэйэбит кылааппытын киллэрэр дьарбытыттан олуһун үөрэбит. Оннуттан бэйэм ийэм олоҕун тухары наар десантка уһуйааҥҥа үлэлии сылдьар, билигин үлэлии сылдьар буолан маннык уһуйааннар тутулларыттан олустук ис сүрэхтэн үөрэбин. Улуус баһылыга истэн олордоҕуна уонна оттон министр истэн олордоҕуна биһи Мартахан нэһилиэгин олохтооҕо буоларын быһыытынан биһиэхэ эмиэ десантпытыгар диэн намёктуохха дии. Онон Алексей Семенович кытта кэпсэппиппит. Главное, программа киирэн, олоххо киирэр оллар диэн үөрүү буолуо диэн Онон барыгытын ититик истиини гаҕардылыыбын. Доруобай буолун, чөл буолун. Уонна бу десант уһуйаан Мария Петровнаҕа Аҕа тэрилтэ тыл бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэрилтэ депутаттарын сэбиэтин председателигэр Алексей Иванович Винокуровка. Ыҥырылар бу Мичээр уһуйаан Эвелисия Мария Петровна эһини бастан туран төрөппүт быһыытынан бу оҕо көмүскэлин күннээн бука барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибин. Миэхэ бу аҕыйах сыл иһигэр бэрт тэтимнээх олоххо киирэммит, хайгы хуолуор үктэнэммит, биһиэхэ бу күүстээх санаанан ылынаннар биһи алайааччыларбыт, биһи бу тутааччыларбыт, биһи бу тыл эппит уолаттар икки баан Алмаз Эрген, бу Алмаз кредит сервис уолаттара сөбүлэһинии ылыннар биһиэхэ бу аҕыйах сыл иһигэр хас даҕаны баарҕай тутуулаах аныгы тутууга эппиэттиир десантарбытын бэлэхтээтилэр диэтэххинэ сыыспатым буолуо. Биһиги ити этэн аһарбыттарын курдук баҕа санаабыт элбэх хас биирдии нэһилиэккэ буоллун десантары оскуолалары тутуохпутун баҕарабыт. Кыах тиийэринэн үлэ-хамнас барыта бара турар. Онно хомойуох иһин барыта уочаратынан барар. Уочарат быһыытынан үлэлии сатыыбыт. Барыларыгар тиийэр гына өссө да үлэлиэхпит диэн баҕа санаалаахпыт. Биһи бастатан туран махтаныа этибит, махтаныам этим бу Алексей Семеновичка. Алексей Семенович бу тутууларыгар бүгүн өссө хас да саат уһуйаан аһыллыыты аһыртахпын аайы өҕө махтайа көрөбүн. Бүгүн соһуйбутум диэн оҕолор таһырдьа оонньоон киирдэхтэринэ аны таҥас куута ыскааптаммыттар диэммин бүгүн соһуйа көрдүм. Хас биирдии тутуутун аайы туох эрэ иһин биир эбии эбиллэн иһэр. Бу хаһыс да десантын кини бу Нам улууһугар тутта. Ол хас туттахтарын аайы бэйэлэрин баҕа санааларынан киллэрэннэр эбии тутууга эбии бэлэх уунан иһэллэр. Аандас манна көрдөххө бу десант кыра аҥаара основой эбит. Ити основойга биир балтараа ставка биир киһиэхэ туох даҕаны барытыгар аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир хынньанар хоһугар тиийэ. оҥоһуллубут туох баар оборудованиета барыта киирэн турар. Онтон тахсан котельнай көрдүбүт. Котельнайга эмиэ барыта аныгылыы эппиэттиир. Бу площадкалара киһи эрэ оҕотун аҕалан манна биэриэх курдук. Биһи төрөппүт буоларбытынан быһыытынан хас биһи бэйэбит оҕолорбутугу улаатыннарбытыгар биһи бу эргэ десакка сылдьан оҕолорбут ыырдахтарына биһи үлэлиир-хамныыр эдэр бириэмэбитигэр моһуоктары көрсөр этибит биир төрөппүт олоруон наада буолар бу оччоҕуна эдэр киһиэхэ үлэтигэр хамнаһыгар бэрт күчүмэҕэйдэри көрсөр этибит. Билигин манна оҕолорбун киллэриҥин ыыттаххына киһи өйө-санаата ыалдьыбат бу оҕо маннык десакка ама хайдах ыалдьыа диэн киһи тымныйбат була урут бартан наар оҕо тымныйыытын боппуруоһа турар этэ. Билигин маннык десактарга киирэн киһи аҕалан туттарарыгар оҕо киирэн манна оонньууругар туох баар баай условия барыта баар. Онтон бу уһуйааҥҥа киирэр буоллаххына, уонна бу Нам улууһун үлэтин хамнаһыгар киирэр буоллахха, этиэн тустаахпын. Бу кырдьык быһаарыныы ыларга бу марын эрдилэр, бу бэйэтин Алексей Семенович бэйэтин хаччытынан тутта диэн. Бу вопрос быһаарыллыахтара диэн мин эрэнэбин. Манна бу биһи улууспут баһылыга Юрий Никитич Русов бэйэтин эмиэ Хосу санаатынан ылынан биһи хайаан да киллэриэхтээхпит, төлөбүрүн бу оҕолор хынньаныахтаахтар, оҕолор үөрэниэхтээх, үөрэхтээхтэр, төрөппүттэр үөрэхтээхтэр, атак атын ыарахай күчүмэй боппуруостарын биһи быһаарыахтаахпыт диэн сыл-сорук туруоран, бу хас суох үлэлээн бу десарттар үлэҕэ киирэллэр. Ол дьыалатын барытын оттон Нам улууһун дьаһалтата кыаныаҕа диэн эрэнэбин, бэйэбин эмиэ этэбин, бу кыаныахпыт, өссө даҕаны тутуулары хаҕалыахпыт, өссө маны ыһыктыбакка тэтимнээхтик сайда туруохпут диэн этэбин. Маны олорор сэбиэдиссэйдэр ким биэр баҕараллар, бэйэлэрин нэһилиэктэригэр десант тутуутугар, ол иһин биһи бу десанттары хайа эрэ хайысханан киллэрэммит сибиир үлэлии хамныы туруохтаахпыт диэн этэбин. Өссө биирдэ бука барыгытын бу Мария Петровнанан сирэйдэнэммит уһуйаан иитээччилэрин, үлэһиттэрин эһиэхэ баҕарыам этэ бу үлэҕитигэр тэтимнээх ыарахан үлэҕитигэр оҕолоргут Оҕолорго ситиһиилэргэ уйдарыҥҥа өссө даҕаны айымньылаах дагытарылла турдунна. Манна кэлэн олор дьону дьиэ кэргэттэргэ бүгүҥҥү бырааһынньыгынан ититии сыныгаардалыыбын. Иһи дьиэ кэргэн бай байлы тылырдун. Оҕо мичээрэ дьиэ хас биирдии дьиэһигэр аҥардас саҥата кини үөрэрэ иһиттэҕинэ киһи сүрэҕэ сылаанньыйар. Өссө биирдэ бырааһынньыгынан. Бу уһуйаан Мария Петровнаҕа даҕан эҕэрдэ курукун тутарбын көҥүллэн. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии үөрэҕин управлениетын начальнигар Ендреева Екатерина Владимировнаҕа. Үтүө күнүнэн манна бүгүн дьоро күҥҥэ мустубут бары Нам улууһун олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, Алексей Семенович, обязательно аттыыбын диэххэ, Василий Васильевич, Юрий Никитьевич, Мария Петровна, бүгүн биһиэхэ Нам улууһугар эппиттэрин курдук үтүө мааны дьоро күнүннэ бүгүн биһиги оҕо көмүскэлин күнүгэр 35 миэстэлээх наһаа үчүгэй оҕо саада биһиэхэ бэлэх уунулунна диэн. Онон үгэһи элбэх эппэккэ мин тон мантан бу истиҥ тылларга уруллубут эҕэрдэ суруктан кып-кыракый биир абзаһы ааҕан аһыахпын баарымын тоойута хаманна үлэлээн ааспыт дьоннор ааттара баар. Бу Кыһыл дэриэбинэ оҕо саада ити Юрий Никитьевич эппитин курдук биир кэмҥэ сабылла ыспыттааҕа баара. Онтон кини билигин филиал буолан олорор. Хатыҥчаан оҕо саадыгар Аппааны детсадыгар филиал буолан олорор. Ононтон биһиги бу Кыһыл дэриэбинэ Мичээр оҕо саада бэйэтин оннун булан, билигин саҥа дьиэлэнэн, үчүгэй баҕайытык быр-бааччы үлэлии олоруоҕа диэммит наһаа эрэнэбит. Уонна кырачааннары иитиигэ-үөрэтиигэ өр сылларга үлэлээбит, күн аайы оҕолору үөрэ-көтө истиҥник көрсүбүт, сүрэхтэрин сылааһын анаабыт иитээччилэр уонна салайааччылар ааттарын ааттыахпын баҕарабын. Саргылана Николаевна Корякина, манна бар буоллахтына турабыт. Татьяна Владимировна Романова, Нюргиана Константиновна Варламова, Прасковья Дмитриевна Винокурова, Мария Алексеевна Винокурова, Намына Владимировна Андреева, Любовь Александровна Ефимова уонна да атыттары истиҥник саныыбыт ахтабыт. Онтон билиҥҥи кэмҥэ педагогтар Элеонора Романовна Николаева уонна Марфа Алексеевна Портникова ситиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Мичээр детсад коллектива аҕыйах киһилээх да буоллар, үчүгэй баайдык таһарылаахтык бэйэтин суолун булан үчүгэй баайдык үлэлии сылдьарынан бу биһиги үөрэх управлениетын педагогическай общественность уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлээн тураммыт бэлэх ууна сертификат бэлэх уунабыт уонна эҕэрдэ сурукпутун уонна оттон мин все-таки бу детсадтар тутулууларыгар биһиэхэ Юрий Никитич баһылык буолуоҕуттан ылата элбэх-элбэх үөрэх управлениетын аатыттан махтал тылбытын этиэхпитин баҕарабыт. Элбэх-элбэх үөрэх тэрилтэлэрин дьиэлэрэ тутуллан киирдилэр. Ол курдук Модут оскуолата тутуллан хаҕалаан бүтэн эрэр. Бу күннэргэ 305 миэстэлээх Нам селотугар оскуолабыт эмиэ кэтэһиилээх, өр сылларга кэтэһиилээх оскуолабыт саҕаланна. Детсадтары этэ да барбаппын, детсад дьиэлэрэ тутулла тураллар, элбэх-элбэх. Онон Юрий Никитич туох арый даҕаны олох табыллыбаты табыллар оҥорор киһи ороҕор мин наһаа куттанабын Юрий Никитич программа хоох харчы хоох арый даҕаны тохтообоппут до диэхпин наһаа баҕарабын ону хоох барыта бар буолуоҕа эн оҕолорум куһан баай дьиэҕэ үөрэнэ детсадка сылдьалларбыт онон биһиги үчүгэй оҥоруохтаахпыт хайатар даҕаны оччоҕуна биһиги наммыт улууһа сайдыы чэчириэ үүнүө диэн Хайатар даҕаны кини туруорсан туран киллэттэрэр дьону кытта наһаа үчүгүйдүк биир тыл булан оттон кэпсэтэн тутууну саҕалаабыт эрэ баар буолар диэхэ. Онон ол тутуулар, саҕаламмыт тутуулар барыта бүтэн, кэмигэр бүтэн, саҕаламмыт бүтэн уонна саҥа саҕахтар, саҥа детсадтар, оскуолалар тутулла турдуннар, Нам улууһа чэчирии сайда турдун диэммин этиэхпин баҕарабын уонна үөрэх министерствотыттан Василий Васильевичтан көрдөһүөхпүн баҕарабын баһаалыста биһиги ити өр санааларбытын ылынаҥыт күүс-көмө буолан поддержкалаан ити программаларга киллэттэрэн хаччыга көмөлөһөргүт буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэммин тоҕо диэтэххинэ Нам улууһа тэнийэ элбии сайдыы турар Бирээмистэ сыл аайы биһиэхэ түс үстэ оҕо эбиллэ турар. Онон биһиги центральный улуус буоламмыт киһибит ахсаана элбии турар. Онон билигин биһиги баҕа санаабыт диэн Нам селотугар наһаа үчүгэй маннык эмиэ саҥа детсад дьиэтэ баар буолара буоллар диэммит баҕа санаалаахпыт ити партаһаат диэбиттэрин курдук. Онон барыбытыгар доруобуйаны өссө төгүл бырааһынньыгынан Доруобай буолуоххайын, санаабыппыт сатаннын, толкуйдаабыппыт туоллун, барыта кэрэ буоллун диэххэйин. Махтал уонна Мария Петровна, баһаалыста, сертификаты уонна тыллары уһун-уһун диэн үчүгэй баайы истиҥ тыллаах махтал. Почетной грамотой Управления образования Намского улуса награждается Александра Геннадьевна Афанасьева, заведующая муниципальным бюджетным дошкольным образовательным учреждением Центра развития ребенка детский сад номер 1 Халимчана, села Ахпаны. Почетной грамотой награждается Светлана Егоровна Евстафьева, сторож детского сада «Мичер». Почетной грамотой награждается Розалия Егоровна Петрова, повара детского сада «Мичер». Благодарственным письмом Управления образования Намского улуса награждается Андрей Викторович Прододяконов, заместитель директора по строительству Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». Благодарственным письмом награждается Алексей Алексеевич Юшков, начальник отдела материально-технического снабжения Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». Эҕэрдэ тыл бэриллээри Хатыҥары нэһилиэк муниципальнай баһылыгар Иван Дмитриевич Ноговицыҥҥа. Үтүө күнүнэн Убастабыллаах Юрий Гентьевич, Сергей Васильевич, Алексей Семенович уонна бу үөрүүлээх тэрээһин бары ыалдьыттара биһиги Кыһыл дэриэбинэбит уһуйаанын коллектива убастабыллаах Александра Геннадьевна, Мария Петровна бука барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх кэтэһиилээх күммүт үүммүтүнэн Биһи уһуйааммыт саҥа дьиэҕэ саҥа улахан уораҕайга көһөн киирбитинэн итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн Хатыҥ Арыы нэһилиэгин администрациятын, депутаттарын, общественноһын уонна дьонун-сэргэтин аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бу иннинэ эппит дьон эппитинээр оттон кыттыһабын наһаа үчүгэй истиҥ тыллар наадалаах тыллар этилиннилэр онтон биһи мин тылым диэн онтон махтал тыллара буолла дии мин нэһилиэгим дьонун аатыттан кыһыл дэриэбинэлэр хатыҥ арыылар ааттарыттан эһиэхэ баргытыгар махтал тылбын тиэрдиэхпин баҕарабын ол курдук махтаныахпын баҕарабын тон бастатан туран биһиги улууспут баһылыга Юрий Никитичка Кини хамаандата уопсайынан тутуу улууска күүскэ барарыгар үлэһэ олорор. Онно кини хамаандата специалистэрэ бу маннык тутуулар баралларыгар барытыгар хонтуруоллаһан, сүүрэн-көтөн, үбүгэр кытта барытыгар эмиэ сүүрэ-көтө үлэлии сылдьаллар. Үлэлэрэ билигин да бүтэ илик. Бу үбүн эмиэ боппуруоһа аһаҕас турар диэн уже эппиттэрэ хос наһаа тоһоҕолообоппун гынан баран үлэ тохтообокко бара турар. Оннуттан саамай күүскэ эмиэ махтаныахпын баҕарабын бу биһиги прогресс тэрилтэҕэ махтаныахпын баҕарабын Алексей Семенович Пинигиҥҥа сирэйдээн ол курдук бу тэрилтэни кытары үлэһэр олус үчүгэй олус чэпчэки биһиэхэ биһи холобура тутуулар эмиэ ыытабыт атын сирдэргэ эмиэ ыытабыт ону бу хамаанда олох уолаттара барыта этэргэ дылы Алексей Семенович бэйэтэ даҕаны хамаандата барыта үлэлэргэ олус боростуой биһи Тон бастаан мунньахтарбытын тон наар бу Хатаска головной базаларыттан хаалан мунньахтарбытыттан улууска мунньахтарбытыттан хаалан барыта тон кэпсэтиилэр барыта үчүгэй бары боростуойдук үчүгэй бары бараллар. Биһи, конечно, бэбит десаппыты хаамай үчүгэй баҕарар булаппыт диэн. Таас буолуохтаах, дьэ маннык буолуохтаах, улахан буолуохтаах, туох буолуохтаах, манна киэргэтиэх, манна киэргэтиэххэ диэн бир атахтыыр буолуохпут диэн да. Манна манна уларытын тутуу кэмигэр хин бир процесс элбэх онно эмиэ киһи туохтуур эмиэ элбэх буолла дии. Бытаараары гынабыт, хайаары гынабыт. Ону биһи барытын аҕастык этэбит. Чугаһаабытыгар этэргэ дылы неделяҕа биирдиитэ, бастаан икки биирдиитэ, онтон неделяҕа биирдиитэ диэбит курдук мустан манна мунньахтаан, ону барытын үчүгэй ылыналлар. Өссө бэйэлэрэ идея берэллэр. Хор тутааччылар ону гымматтар. Хороктор дьэ, аа, хаччыл таҥайах хаттыгын буолуо инди. Эрдэ тиэххитин инди курдук. Ону буолбатах. Олус үлэлэһэргэ ол боростуой уонна кырдьык бу Юрий Китович еще маан эппитэ кырдьык патриот дьоннор үлэлииллэр бу тэрилтэҕэ. Онон биһиэхэ бу кыһыл дэриэбинэлэргэ, хатыҥ арыыларга улаханнык повезло диэххэ да, нууччалыы эттэххэ, маннык биһиэхэ застройщик кэлэн үлэлээбитэ. Оннуттан мунньахтарбыта барда кырдьык бу проега эмиэ үчүгэй буоларыгар, хайыгар бэйэбит уолбут Андрей Михайлович кэлэн олорор, Павлов бара хаалар. Э, бар эбит ол. Бу бэйэбит уолбут, бэйэбит диэн уола, уола. Эмиэ проегар бу прогресстар кытары үчүгэй баты үллэһэн, үлэ үчүгэй барды диэн дии Улахан оннук эксцесс проблема тахсыбата. Проектын хаалана быта барда ди. Алексей Семенович, оны бутта. Проекта үчүгэй буоллаҕына. Хин үлэ батан улахан эксэһи барыктаах диэн. Онон Андрей Михайлович кэми улахан махтал. Биһи Андрей Михайловичтын былааммыт элбэх эмиэ Граб биэригин, төрөөбүт Граб биэригэр оттон оскуола тутуутун былаанныбыт проект эмиэ тутулар үлэһэн дьабыт. Аппааныга спортзал проегар эмиэ Андрей Михайловичтын эмиэ үлэһэн дьабыт. Онтон туохпут инникигибит оттон эмиэ кырдык буолун диэн этиэххэ бу улахан трибунан туранара. Онтон бу баччы эмиэ тугу бэлэхтээбит эмиэ махтал. Махтанабын бу Василий Васильевич тэрилтэтигэр Центр ресурсного обеспечения онно Марфа Марфа Васильевна диэн специалистар үчүгэй баҕайы эдэр специалист кини буоллаҕына биһиэхэ бу бастаан бу маны туруорсарбытыгар бу Илья Егорович Винокуров 125 сылын 125 меселен десант туруорсабыт диин киирэн онно киирсэрбитигэр онно кини эппитэ э 35 меселен кынан диэбит Бу нэһилиэккит улаатыыга эрээдим турар эбит. Бу иккэрдитигэр бу турамны квартал иһин былааннар эбиккит. Нэһилиэк улаатыы аны кыһыл эрэлэрин кыһыл эрэлэрин эмиэ улаатыыга. Онон на перспективу оҥорун диэбит. 35 места кынан диэбит. Ол эн командаҕа эмиэ олус махтанабыт Василий Васильевич. Оннотон махтанар дьонум элбэхтэр. Онно бу коллективтар бар, бу бэйэм нэһилиэгим коллективтара кэлэн эмиэ субботникка кыттан эмиэ үлэлэспиттэрэ, хайаабыттара, күүппүттэрэ, көппүттэрэ. Махтанабын бэйэм администрациям үлэһиттэригэр, чуолаан бу ким Владимир Юрьевич Соловьев кэлэн олорор, Карамалайгыттан сүүрүгүтүгэ Владимир Юрьевич эмиэ бу бу тэрилтэ бу прогреһин кытары билиһиннэрэн хайаан эмиэ сүүрэн көтөн до конца атын үлэлэһэн бу иччэр Бу ынырык элбэх үлэни бу десант коллектива көрүстэ. Биһи десанттарбыт Хатыҥ Арыы нэһилиэгин десанттарын коллективтара күн бэҕэһээҥҥэ дылы, бүгүҥҥээҥҥэ дылы бу суйу-хутуу, сүүрүү-көтүү тон дьаха субботник кимбэ туохта барда. Оннортон хорох үлэни эмиэ тон бары биги оҥорор буолбут. Дьабыт барытын ол прогресс оҥорохтаахтарын оҥорбут буллар. Онно онно сүүрдүлэр, көттүлэр. Управление образования махтаныахпын баарабын, управление образования специалистара, дошкольный отдел Евдокия Анатольевна буоллун, Аида Петровна буоллун, Екатерина Васильевна бэртин сирэйдээн туран эмиэ хонтуруоллаһан эмиэ сүүрэн көтөн бу десант тутулларыгар маны тупсаҕай буолуутугар эмиэ бары үлэстилэр диэн диэхэ Тон олохтоохтор, Кыһыл дэриэбинэ олохтоохторо, Хатыҥ дэриэбинэ олохтоохторо Барытын махтанабын. Бихас ханнык баар нэһилиэк хайдыытын тутулатын туох диэн тутуутта диэн тутууттан көрөбүт диэн. Культура бар, үөрэх бар, конечно, туох бар, но тутуу улахан тоҕоҥор нэһилиэк хайдыыта улахан хардыы оҥорор. Онон биһиэхэ дьэ эмиэ таас исполнениелаах улахан биир социальный объектаммытыттан биһи үөрэн-күлэн тураммыт бүгүн тон дьолу хохторобут диэн диэххэ олох дьолбутун билбэккэ турабыт диэххэ тоҕо дэрген сен икки сыл буолбут эбит мин түргэн маада тутулунна дии санаабытым онтуйум буллаана ровно бу 1 июня 2021 жылга свая түһүрбүт эбиппит сваяны бу икки жыл буолама ровно сваяга туран свая туран эремиччэ открытиты муступпут эмиэ муступпут мин бырааһынньыктахпыт тим бу манна күсүлэрэ мин элбэх киһи баар этэ юрин китиштэн малар тону арыйыахпыт диэппит ону кыдьык ровно икки жыл буламмаммыт бу арыйа турабыт онон баргыта махтал эҕэрдэ нэһилиэк хайда турдун улуус сайда турдун республика хайда турдун бары доруой болун. Тоҕо махтал хурукпун, эҕэрдэ хурукпун тутарбын баран Александра Геннадьевнаҕа оннотон бу Мичээр коллективыгар үтүө тулла манна Мария Петровна бу 15 тыһыынчалаах эһиэхэ сертификат турбут. Знаком отличия за заслуги перед муниципальным образованием Катыгаринский наслег награждается Алексей Семенович Пинигин, генеральный директор Общества с ограниченной ответственностью «Прогресс». отличие за заслуги перед муниципальным образованием Хатынгаринский наслег награждается Мария Петровна Кривошапкина, заведующая филиалом детского сада «Мечер» села Кысыл-Деревня. Почетной грамотой главы муниципального образования Хатынгаринский наследие награждается Андрей Михайлович Павлов, генеральный директор Общества с ограниченной ответственностью Якут Агропромтехпроект. Благодарственным письмом главы муниципального образования Хатынгаринский наследие награждается Петров Василий Васильевич, директор Центра ресурсного обеспечения развития образования Республики Саха-Якутия. Благодарственное письмо вручается Ольге Валерьевне Балабкиной, председателю, заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия. Благодарственным письмом главы муниципального образования Хатынгаринский наслег награждается глава муниципального образования Намский улус Юрий Иннокентьевич Слепцов. Благодарственное письмо главы муниципального образования Хатынгаринский наслег вручается Екатерине Владимировне, Владимировне Ядреевой, начальник управления образования Намского улуса. Саҥа тутуллубут уһуйаан бэлиэ күлүүһүн туттарарыгар ыҥырабыт Прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директорын Алексей Семенович Пинигины уонна Мичээр оҕо уһуйаан сэбиэдиссэйин Мария Петровна Кривошапкинаны. Тулаастабыллаах бүгүн манна үөрүүлээх көмүтүө кэлэн ыалдьыттаабыт бары дьоннорбутугар чуолаан Юрий Никитичка, Алексей Семеновичка, баһылыкпытыгар Иван Дмитриевичка махталбытын тиэрдэбит маннык үчүгэй бу улахан уораҕай десаппыт десаттаммыппытынан уонна Биир бу десаппытын син өр кэнэстибит. 1990 сыллаахха бастаан арылларыгар мин ийэм Евдокия Иннокентьевна туохха хатын ары сэбиитин туһунан депутатынан үлэлии дьибитэ кинин туруорсутунан бу түөрт квартиралаах дьиэни детсад оҥорорго диэн быһаарыы ылыммыттара. Уонна мин ол арыллыбытын кэнниттэн Тоҕуһун сыллаахха ахсынньы ыйга сэбиэдиссэйинэн үлэлии киирбитим. Онтон аҕыйах сыл тохтоон бараммын 2003 сыллаахха ровно муус устар 20 күнүгэр бу үлэҕэ мин тугунан киирбитим. Саргылана Николаевна ыҥыран ылан миигин физкультурнай уонна музыкальнай үлэһитинэн ылбыта. Онтон ото ровно 20 сыл ааста буолар. Кэлин үс сылга сэбиэдиссэйинэн үлэлиир Анан бу самый махтанарым диэн Саргылана Николаевнаҕа кини үлэ ылбатаҕа буоллар мин билин өссө ханна махталбын биллэрэбин уонна били десады көрдүгүт дии наһаа үчүгэй десадылар Киһи эрэ киирэн манна олох сылгы сынньанар, киһи эрэ олох мантан тахсыбат биһи була түүннэри күнүстэри манна кыра да был баарбыт ыстыкыһымыйаннан суйбутай буол-буола сылдьабыт да уһун күн быһа. Олох тахсыахпытын баарбатахпыт. Анан бэйэм бу кыргыттар бэйэм кыргыттар бар эмэ күүс-көмө буолбуттарыгар улахан махталбын тириэрдэбин уонна өссө даҕаны биһиги бары туспутунан үлэлиэхпит диэммин эрэнэбин. Бары баар буолар. Бу хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ самый главный тугар Алексей Семеновичка бэйэбит махтал бэлэхпитин туттарабытын баҕарабыт. Уйгулаах быйаҥнаах буолун диэн баҕарабын. Ото бу бүгүн барыбытыр дьоро күн диэххэ өрүлээн эбит. Ото биирдэ өйдөөн кэлбиппит икки сыл ааспыт эбит. Икки сыландара Тёманна биһиэттэн эргэ кулуппутун көтүрэн, хайа алхаан көтүрэн бастакы сваевытын, көмүс сваевытын түһэрбиппит. Ровно бүгүн бу арыллыбыта хата үчүгэй баай. Батта. Бүгүн өссө оҕо күнэ, оҕо күнүскэлин күнэ. Оны олох табылынна диэхпин наада. Табылынныгыт. Ол дэриэбинэ олохтоохтору, бу администрацияны эҕэрдэлиибин инник этэн туран. То ону мин махтаныам этэ бу бу детсад тутуутугар үлэлээбит дьоннорбор. Бастаан туох проекттан хаалдырылар. Проектнай тэрилтэ халалтатыгар проекттаах дьоннорго Андрей Михайловичтаахха махтал тиэрдэбин. Билэргит буолуо. Дальше махтаныам этэ мин бу детсад тутулларыгар үлэлээбит бэйэм үлэһиттэрбэр, коллектив бар, особенно тутааччылар бар. Андрей Викторовичтан хаҕалаан Стас Денисович, Николай Николаевич Иван Сүүрдэр ыарахан икки сыл Тириттилэр, хороттулар. Онон онон тати финансовый отдел бар Павел Евгеньевичка онно бу бухгалтер, экономист кыргыттарга, главный бухгалтерга Виктория Филипповнаҕа туран көһөн эрэ. Били трактористарбыт иһин манна хоохтор була крадовщиктарбыт. Ээ, ол дьоммут экзамен туттараллар. Ол дьоҥҥо мен улахан махтаһаамай били туох үлэни ыарахан хара үлэни үлэлии дьоннор олоһунналар. Кыһыннары сайыннары тохтообокко. Мин махтаныам этэ манна бу. Кыһыл кыһыл диэн буолбаппалла. Хатыҥ Арыы администрациятын үлэһиттэригэр глава Иван Дмитриевичка бу кинилэр постоянно туохха сылдьаллар, контакка сылдьаллар, постоянно били көрө-истэ, сүбэлэһэ, көмөлөһө сылдьаллар, тутуһа-хабыһа. Дьон наада диэтэххэ дьон булан аҕалаллар, үлэһит наада диэххэ үлэһит көрдүү сүүрэллэр. Онон мен ту дальше мен махтаным это бу то Юрий Иннокентьевичке Юрий Иннокентьевич бу үчүгэй баһылыктаах буоланга Юрий Иннокентьевич курдук Нам улууһугар элбэх тутуу барар. То онно бу бүгүн правительство в лице Василия Васильевича, наверное, Министерство образования Заношу свои слова благодарности вам, Министерству образования. Ну, вот как мы, мы как строители вот таких социальных объектов, детских садов, школ, уже давно работаем с вами и рады работать с вами. Планируем и дальше работать с вами. Ну вот, сегодня детский сад нужен еще в партизанах, это, Намцах, еще где сказали. Пар... Ага. Вот. А мы, это, мы никуда не деваемся, работаем, как видите, коллектив есть. Ага. Бу өссө Аппааны олохтоохторо этиэм этэ. Аны күһүн биһи эмиэ көрсүөхтээхпит Аппааныга били олорор дьиэбит арыллыытыгар. Баһы бүттүк. Саҥа детсадпыт арылынна улаатыгыт. Убастабыллаах ыалдьыттар, эһигини аҕа дэлииллэр Хатыҥчаана уһуйаан улахан бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччилэрэ, үҥкүү, хонуу сибэккилэрэ.